Bir varmış, bir yokmuş. Güneşin gökyüzünü altın rengine boyadığı, rüzgarın yapraklarla fısıldaştığı, dere sularının şarkı söylediği uzak bir diyarda yemyeşil rengarenk çiçeklerle süslenmiş bir orman varmış. Bu ormanın adı Kuyruklu Ormanmış. Bu ormanda bin bir çeşit hayvan yaşarmış. Uzun boylu zürafalar, zarif ceylanlar, neşeli sincaplar, meraklı tavşanlar, gururlu kartallar ve daha niceleri. Her hayvanın kendine özgü bir kuyruğu varmış. Kimi uzun, kimi pofuduk, kimi çizgili, kimi renkli. O yüzden ormana kuyruklu orman denmiş. Ama kuyruklu ormanın en güzel yanı sadece hayvanları değilmiş. Ormanın tam kalbinde, kimsenin kolayca göremeyeceği bir yerde kocaman ışık saçan bir ağaç varmış. Doğanın kalbi. Bu ağaç binlerce yıldır ormanın dengesini korur, meyveleriyle hayvanlara yiyecek sunar, yapraklarıyla gökyüzüne mesaj gönderilmiş. Ancak bu ağacı sadece kalbi temiz, niyeti iyi olanlar görebilirmiş. Minik tilki Lilo'nun merakı. Ormanın en meraklı hayvanı minik tilki Lilo'ymuş. Lilo her sabah kuyruğunu sallayarak uyanır, ormanın dört bir yanını gezer, arkadaşlarını ziyaret eder, onlara yardım eder, yaşlılara çorba taşır, yavru kuşlara şarkı söyler, sincaplarla yarış yaparmış. Bir gün sabah uyanan Lilo ormanda garip bir sessizlik fark etmiş. Kuşlar ötmüyor, tavşanlar saklanıyor, sincaplar ağaçlara çıkmıyor, gökyüzü bile gri görünüyormuş. Endişelenen Lilo doğru Bilge Baykuş Toku'nun yanına gitmiş. Toku, orman sessiz, herkes korkmuş gibi. Ne oluyor böyle? Toku gözlüklerini düzelterek cevap vermiş. Lilo, orman tehlikede. İnsanlar geldi. Ağaçları kesiyorlar. Çöplerini bırakıyorlar. Yollar yapıyor. Hayvanları kovuyorlar. Lilo'nun gözleri dolmuş. Ama neden böyle yapıyorlar? Biz buradayız. Burası bizim evimiz. Toku başını sallamış. Çünkü bazı insanlar doğayı sadece bir kaynak sanıyor. Ağaçları sadece odun, hayvanları sadece gösteri olarak görüyorlar. Sevgiyle bakmıyorlar. Hayvanlar meclisi toplanıyor. Minik tilki Lilo hemen harekete geçmiş. Ormanda yaşayan tüm hayvanları toplamak için günlerce koşmuş. Geyikler, tavşanlar, kaplumbağalar, sincaplar, kurbağalar, kartallar hepsi büyük çınarın altında toplanmış. Lilo konuşmaya başlamış. Biz bu ormanın kalbiyiz ama insanlar bunu unutmuş. Bize zarar veriyorlar ama biz onlara nefretle değil, sevgiyle yaklaşacağız. Onlara öğreteceğiz. Hem kendimizi koruyacağız, hem onların kalbine ulaşacağız. Tüm hayvanlar başını sallamış. Kimi, hadi başlayalım demiş. Kimi, evimizi savunmalıyız diye bağırmış. Sevgiyle direniş. O gece hayvanlar ormanda hummalı bir çalışmaya başlamış. Kartallar yukarıdan gözetlemiş. Sincaplar ağaçlara mesajlar yazmış. Tavşanlar renkli çiçeklerle yol yapmış. Kaplumbağalar insanlara uzanan patikaları tıkamış. Ertesi sabah ormana gelen insanlar neye uğradığını şaşırmış.
Ağaçlara asılmış küçük tahtalar varmış. Ben bu ağacın gölgesinde büyüdüm. Lütfen beni kesme. Bir diğerinde, kuyruğum burada oynar. Yuvam burada güler. Lütfen çöp atma. Bir diğerinde, gökyüzünden izlerim, sevgi ararım. Lütfen korkutma. Bir diğerinde, yavaş yürürüm ama severim. Beni fark et. Bir çocuk ağacın dibine oturmuş ve mırıldanmış. Anne, burası gerçekten canlı. Onları incitmemeliyiz. Bir öğretmen olan annesi diğer yetişkinleri toplamış. Bu ormanda bir ruh var. Biz sadece misafiriz. Hadi ormanı temizleyelim. Öğrendiklerimizi paylaşalım. Doğanın kalbi açılıyor. Günler geçmiş. İnsanlar ormana daha dikkatli yaklaşmış. Çocuklar geri dönüşüm yapmayı öğrenmiş. Büyükler ağaç dikmeye başlamış. Hayvanlar yeniden neşeyle yaşamaya başlamış. Ve bir gece minik tilki Lilo, bilge baykuş Toku ile birlikte ormanın kalbine doğru yürümüş. Ağaçların arasında birden bir ışık belirmiş ve o ışığın içinden dev bir ağaç görünmüş. Doğanın kalbi. Toku heyecanla fısıldamış. Yıllardır ilk kez bir hayvan kalbi bu kadar açabildi Lilo. Çünkü sen sevgiyle yürüdün. O yüzden doğanın kalbi sana açıldı. Lilo ağaca yaklaşıp kuyruğuyla hafifçe dokunmuş. Ağaç titremiş ve yapraklarıyla bir şarkı fısıldamış. Doğanın sesi sevgidir. Her canlı onun nefesidir. Korursan yeşerir umut, seversen büyür hayat. Sonsuza dek. O günden sonra kuyruklu orman sadece bir orman değilmiş. Bir okul, bir yuva, bir kalp olmuş. Her çocuğa doğayı sevmesi gerektiğini, her büyüye onu koruma sorumluluğu olduğunu hatırlatmış. Minik tilki Lilo, doğanın kalbini gördükten sonra kendini daha da sorumlu hissetmiş. Ben artık sadece bir tilki değilim demiş içinden. Ben ormanın sesi olmalıyım. Ertesi sabah ormanda büyük bir toplantı düzenlemiş. Bu defa sadece hayvanlar değil, insan dostları da çağrılmış. Ormancı Halil amca, öğretmen Gülşen teyze, minik doğa severler Can, Derin ve Efe. Hayvanlar ilk kez insanlarla bu kadar yakın oturuyormuş. Kirpi Toti insanların ayaklarına bakıp "Acaba üstüme basarlar mı?" diye hafifçe titremiş. Tavşan Minu çocukların ellerindeki renkli kitapları görünce heyecanla zıplamış. Lilo ise gülümseyerek öne çıkmış ve başlamış konuşmaya. Sevgili dostlar, biz bir ormanda değil, bir ailede yaşıyoruz. Ağaçlar bizim duvarlarımız, dereler müzik çalarımız, kuşlar uyanma saatimiz. Ama bu evi korumak sadece bizim değil, hepimizin görevi. Gülşen öğretmen başını sallamış. Haklısın Lilo. Bu dünyayı biz çocuklara emanet edeceğiz. Ama önce onlara doğayı nasıl seveceklerini öğretmeliyiz. Minik Derin el kaldırmış. Ben arkadaşlarıma ağaçların neden kesilmemesi gerektiğini anlatabilirim demiş. Can ise biz okulda bir doğayı koru kulübü kurabiliriz diye atılmış. Efe çantasından boyalarını çıkarıp bir pankart çizmiş. Hayvanlar da bizim gibi ailemizdir. Orman Festivali. O günden sonra her ayın sonunda Kuyruklu Orman'da bir doğa festivali yapılmaya başlanmış.
insanlar gelir, hayvanlarla birlikte oyunlar oynar, çöpleri toplar, fidan diker, birlikte şarkılar söylerlermiş. Sincaplar çocuklara ağaçlarda nasıl yaşadıklarını anlatırmış. Kurbağalar dere kenarında nasıl temizlik yaptıklarını gösterirmiş. Kartallar ise yükseklerden çekilen fotoğraflarla ormanın nasıl değiştiğini gösterirmiş. Minik tilki Lilo'nun kuyruğu her geçen gün daha da parıldıyormuş. Çünkü ne zaman bir çocuk bir çöpü geri dönüşüme atsa, bir ağaç dikse ya da bir hayvana yardım etse, doğanın kalbi biraz daha ışıldıyormuş. Doğanın kalbinin hediyesi. Bir gece Bilge Baykuş Toku Lilo'ya heyecanla seslenmiş. "Gel Lilo, doğanın kalbi konuşuyor." İkisi birlikte kalbe yaklaşmış. Ağaç hafifçe eğilmiş ve yapraklarıyla Lilo'ya sarılmış. Sonra yaprakların arasından parlayan küçük bir tohum düşmüş yere. "Bu yaşam tohumu," demiş Toku. "Doğanın kalbi seni koruyucusu olarak seçti. Bu tohumu nereye dikersen orası da bir yaşam alanına dönüşür. Ama dikkatli ol, sadece sevgiyle korunması gereken bir yere ekilmeli." Lilo tohumu büyük bir özenle almış. Günlerce düşünmüş nereye ekeceğini. Sonunda insanların yaşadığı köyün kenarına çöplük haline gelmiş boş bir araziyi seçmiş. Oraya minik ellerle bir çukur kazmış. Tohumu yerleştirmiş ve üzerine fısıldamış. "Burası da yaşam bulsun, tıpkı kuyruklu orman gibi." Ve ertesi sabah tohumu ektiği yerde kocaman bir fidan yükselmiş. Ardından çiçekler, otlar, minik ağaçlar ve orası kısa sürede kuşların, kelebeklerin, tavşanların uğradığı minik bir ormana dönüşmüş. Köydeki çocuklar her gün oraya gelir, doğayla arkadaş olurmuş. Bu minik ormana da Lilo Bahçesi adını vermişler. Ve böylece minik tilki Lilo sadece kuyruklu ormanın değil, tüm çocukların kalbine dokunan bir kahraman olmuş. Ve şu sözleri her yere yazılmış: "Doğayı korumak, hayvanları sevmek bir görev değil, kalpten gelen bir seçimdir." Ve her çocuk uyumadan önce gökyüzüne bakar, Lilo'nun kuyruğunun parıltısını görmeye çalışırmış. Çünkü bilirler ki doğaya iyi davranan herkes doğanın kalbinde sonsuza dek yaşar. Son